Aro iti mga ibaga nga, imposible nga mamom nga naisalakang kadata. Kapapatimot da ita. Very amazing na ito yung statement. And iti makapakiptut kat kastoy. Dagiti may bagbaga nga imposible, isuda pa mismo iti may baga nga, isuda kat hinmawat iti Diyos. Imposible kanu nga mamuan, nga mamati damot iti Diyos. Kinitaan tayo, dahil iti pagyamanan tayo iti scripture, iti Bible. Na ito iti Bible, tapno pangkitaan tayo, kung pagbatayan iti pamati. Halos, ano na iti bersikulo, yung gana di basic nga mga verse di, John 3:16. Halos iti panakay presentan na kadagiti inmawat. Kadagiti nalpas ngayon maksipar kini Kristo Jesus. Kuna iti so ti Diyos, ada-anda iti biyag nga ganayon. That was a promise. That is a assurance nga naitod kadagiti nagbabawi ti basunda. Imposible nga makita tayo. Talaga nga makita iti muging han mo makita dayta iti itsura ti tao mabaling nga napintas ti panagpadbado na dagiti tupay da mga religious cult kat nagpipintas ti bado da nagmamayat ti itsura da ng doctrinally kulto da suhan nga batayan tinapintas nga bado although adu dagiti mahilig nga talagang batayan ti iti kinakristyano kat di bado well haan nga manay di ay iti batayan nga iti maysa nga tao kat aday suna iti pamati kat tinalawag kat di pamati na nagpamati suna. I understand nga ada ti talong klase nga pamati. They dead faith, demonic faith, saving faith, or living faith. Di dead faith, di awan ti ebidensya. Di demonic faith, kasla ti Diablo, mamati ti Bible, mamati ti arungang verses, mamati ti Diyos, mamati ti langit, mamati ti impyerno, mamati nga ni Jesus isukat Diyos, mamati nga ni Jesus kat isukat isu ti mangisalakan, namahan nga mapanti Diablo di langit. Iti pamati nga makaisalakan kat madistinguish mo dita baban iti impact ti biyag na di pamati nga na kanya na. That is a God-given faith into iti Diyos dita kanya na nga iti maysa nga tao nga inikan iti Diyos iti saving faith kat kasoy ada iti humility kanya na. Humility kapusta makita na nga iti amin nga ada kanya na kat awan ti may lastug na iti sangwanan iti Diyos nga uray iti laing kan panakawat na hanang may tangsit iti Apo. Admitaran na nga iti Dios ni Jesucristo isulang ti mangisalakan awanan na dunga. Talkan na nga di narami ti Kristo kat kompleto, perfecto, manakabalin kat umanay nga mangugas iti bason na. Talkan na kan makita iti panagbiag na ada iti ayat na. Parang tarigagay na nga amuon dahil nga Diyos nga nangisalakan kanya na. Hantang ibagbaga nga karkaro kita grugrugi nga intiraminti nga napukaw nga ada iti biglang 100% ka change at matis ada yung makita nga there's a change. Ada iti baro nga biyag, baro nga pamati nga ada kanya na. And that faith kat magapuy iti Diyos ngintad na kanya na nga napatag kanya na dayta nga pamati kapusta dayta nga pamati kat agpasakop kini Jesucristo burakan na ti kinalaslastog iti maysa nga tao kat agpasakop kan agpaituray kan talken na nga ni Jesucristo lang awaren na kay salakan kanya na. May kadwa nga ebidensya iti Biblia kat repentance so nga ada di faith at whosoever believeth tatada mo di panagbabawi. Tipudno nga nagbabawi, tipudno nga na imawat iti Apo, kat makita mahan nga dilasag na, awan timuging na, makita iti repentance kanya na. Ngayon babawi na, itibason na. Tinalikudan na, itibason na. Ginuran na, itibason na. Ada jibay na nga sublian jibason. Nung man, nailawan man nga naisubli, kan nasubli na dagibasol na. Ada jibay na, nga niyamot ang tinarami. Kung ano, okay lang, ang problema, naisarakan nakmat. Kahit nang asawan, awan iti pudpudno,
nga panagbabawi kanya na. Awan iti pudpudno nga panagtalikod iti basol. Awan ti panakakonsensya ti bain iti panunot nga nasaktan na din ang isalakan kanya na. Hanga pudpudno nga nagbabawi di ay. Awan ti tinalikudan na. Hana nga tinalikudan iti laslastog na. Nga napintas nga biyag na. Ngaramid na. Hana nga tinalikudan dagiti basol na. Hana nga tinalikudan na. Dagiti pagkapkaputan na nga mangisalakan kanya na. Hana nga pudpudno ngay narakop ni Jesucristo nga mangisalakan na. Awan ti tarigagay. There is no repentance. There is no turning away from sin, from those cherished sins, and from those things nga kagurguray ti Diyos. Kanya na okay lang di ay. But ipudpuno na isalakan. There is a genuine turning away. Iti basol, dagiti basol na, and there's a turning away nga birukan iti Diyos. Birukan na ti Diyos. Surutan na iti Diyos nga nasantuan na kayat nang agbiag para kanya na. Dahito nang isalakan kanya na. That is a mark iti maysang ni isalakan. Kunada, imposible, ti Biblia ko na posible, makita tayo iti ebidensya kanya na. Malaksid lang na, no, hantay yung nakita ti biag, da last death lang na. Di manong alal daw nga nabatbati kanya da, niyang ingarod. Ni Apo Diyos yung ti makibiyang kanya na. Importante, indanon tayo ti sao ti Apo. Nung karag iti si bibiyag pala nga magibagbaga nga na isalakan. Makita ti pudpudno kanhaan, babaan ti ebidensya, iti saving faith, kan genuine repentance. God bless you. And I hope, makatulong dito iti panagsukimat tayo, no pudpudno matlang ti pamatim, kini Jesucristo.